kinantahan eh. Ito paring Jerry yan eh. Ako naman yan. Pogi. Yan si paring Nancy. Si Rose yan. Yan si Rose. Oo, dati na to. Ayan o, kumakanta si paring Nancy. Ha? Okay lang. Eh, si Jerry ayaw kumanta eh. Ewan ko ba? When the rising sun shines in my there's a shade on in my in your head, there's still my name. Hindi naiya sa camera. Ayun o. Parang nating lang ah. Wala, 4 lang kami. Nakahiga pa ang loka oh. Oh, sexy ah. Ha? Binitawan na po ang mic. Ayun oh. Rose, isa pa raw, Rose. Ako ba? Parang hindi lang ako kumakanta eh. Oo, parang sa bahay lang ah.